From e-commerce to bike sharing, from smartphone applications to wearable devices, the Beidou navigation satellite system is changing people's daily lives through its applications in everything. We are now in Nanchang to attend the 12th China Satellite Navigation Conference. Here, we can find that applications of BDS are restricted only by our imagination. 我们经常也讲，北斗是继移动通信、互联网之后第3大产业，而随着新兴技术的产生，它也会带来更加美好的前景。比如我们经常提倡的北斗加北斗与云计算、大数据、互联网、人工智能等等新兴技术的融合，未来我想它会跟更多的新兴技术、量子啊等等会带来很多产业革命性的变化、理念的变化。 生产模式的变化，我们也希望通过产业转型，北斗带来全社会在经济社会各方面的转型发展。The services provided by BDS are already driving social and economic development around the world. Beidou, a proud Chinese innovation for the world, will make greater contribution to a brighter shared future for mankind with Chinese wisdom. 北斗的 RD 呢，未来在这个替代性的用，就是我可以在所有的通讯都没有的情况下，可以把我的所有的监测的这种信息，能够在1分钟之内，然后传递给我的这个控制平台，传递给我的那个指挥平台，然后让他知道我当地的这个监测的情况，实时的了解的监测情况，然后掌握这种我们的那个监测信息，然后来有利于我们做各种各样的这种决策。